ti Apo. When intayamin sarabwen ti Apo, when intayamin dayawen ti Apo tayo. Naisot sa lakang tayo, ububigan na tayo ngintay nga di kanta, panang sarabuken Jesus nga ariti kapya, idiritay nga ikanta ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iraman tayo ti kararag tayo, ti successful board examination ni Rochelle Watang, ni Ceci, ni Camille Cadasio, kastamot ni Charlson Patilaw. Iraman tayo mati speedy recovery ni Wilson Paminyalagaw. Kakabsat ti pamati tayo, iso ti poon, ti namnama, ken bilag tayo. No addaan tayo ti nauneg nga pamati, ti Diyos di na tayo baybayan. Uray pinudumteng dagiti pakasuutan, dagiti pakariribukan, ken panubok iti biyag. Ti pamati tayo, tikit kitaan ti Diyos, tada tayo kukuana. Agkamatalag tayo nga rod iti Diyos. Tapno nga rod maikaritay ang makiranot iti dahito na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Datay amin kuna tayo, agkon pisarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu nga agpakpakaasi ken Santa Maria nga agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasid akuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kristo
Diyos iti kangatwa ket ditoy dagakapya kadagiti tattawa na imbag ti banagnak na kemda imunan nagtata Itanok na kamagrupaman na kanaydayawen na ka Agyaman kang kenka Gaputi na indaklan na dayak mo Diyos na ilangitan na ari Diyos sama man nakabali namin Kat sikap mo Yesu Kristo Bugok-tungan Diyos Cordero ti Diyos kenanak ti Ama Gloria iti Diyos iti kangatwa Gloria iti Diyos iti kangatwa kadagiti basbasul ti lubong kasyan na kami kasyan na kami sikamangikon kadagiti basbasul ti lubong awate kadaytoy arararaumi ket sikasitutugawini makanawan ti Ama kasyan na kami kasyan na kami iti kangatwa Gloria iti Diyos iti kangatwa Yatay siksikang o Jesu Kristo kami nasantuan Siksikang ako Siksikan ti kamatuan ititipuyan ti Espiritu Santo ket iti gloria iti Diyos Amamen Gloria iti Diyos iti kangatwa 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 Kumararag tayo man nakabalin katagnanayon a Diyos, ti panagayat mo kada kami, laplapusanan na dagiti namnama ken tarigagay mi. Ipaay mo kada si bubuslon takaasim, pakawanam dagiti basbasol mi, ket inayon mo pay nga ited, ti saan mi aturdan adawaten.
gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Habakuk. O Apo, kasanupay kabayag ti panagdawat ko iti tulong mo, sakbay nga ipangagnak, ken isalakan na kami iti kinaranggas. Apay nga ipakitam kanyak ti adu arigat ken kinadakes. Nalikmutak ti panakadadael ken kinaranggas. Adda panagaapa ken panagriringgor iti amin a lugar. Daytoy ti sungbat ti Apo kanyak. Isurat mo iti tapi adamili, ti ipakaamok ken ka, tapno nalaka abasaen. Isurat mo, agsipud tadipay dimteng ti tiyempo a mapasamak. Ngem dandanin dumteng ti tiyempo, ket mapasamak tu ti pakitak ken ka. Kasla mabayag ti ay na, ngem urayem. Awan dua-dua a mapasamak iti tiyempo nga inkedeng ko, ket saan tu nga agtaktak. Saan tu a makalasat dagiti managdakdakes, ngem agbiag tu dagiti nalinteg, agsipud tanapudnuda iti Dios. Ti sao ti Apo. Itanga aldaw, denggenyo ti ibagana, saan kayo ngagsuksukir. Umay kayo ket idaydayaw tayo ti Apo. Ipaayan tayo tinaragsak adiri ti bato, amang salaknib ken mangisalakan kada tayo. Dumatag tayo ti sangwanan na, ket agyaman tayo. Umay kayo agparintumeng tayo iti sakaanan na, ket agdaydayaw tayo ken kuana. Agrukbab tayo ti Apo an namarswa kada tayo. Iso ti Dios tayo, datayo ti tattao na, ti arban ngay aywanan na. Itangal daw, dengganyo ti ibagana, saan kayo ngagsuksukir. Akas itinaramid dagiti ammayo ijay meriba. Iti daydi nga aldaw, iti kaadada ijay masa. Sinuotdak sa jay ket pinadasdak. Idinto ta nakita dati naramid ko ngagpaay kadakwada. Ti may basa na adaw ti may kadwa surat ni San Pablo ken ni Timoteo. Ipalagip ko a parangrangem ti sugat nga inted ti Dios iti patay ko dagiti imak ken ka. Ta saan nga ti espiritu ti kinatakrot ti inted kada kayo ti Dios. No di ket ti espiritu amang ted kada kayo iti panakabalin. Ayat ken kinamanagtippel. Ngarod, di ka agbain amang saksi iti Apo tayo. Saan nakmet nga ibain abalod nak. Makipagsagaba ka kitdi nga po iti naimbag adamag. Kas mayan nurot iti pigsa nga inted ti Diyos. Surutem akas pagwadan dagiti insuro ken ka, ket agtaeng ka iti pamati ken ayat, ako kwa tayo ti panakimaymaysa tayo ken ni Kristo Jesus. Babaen ti bilig ti Espiritu Santo nga agtaeng kada tayo. Salwadam anaimbag dagiti natanok abanag anay talek ken ka. Ti sao ti Apo. Sila wangkat wan panunot mi, ikatemet wadwangi, sisasagana kamadungen, hintay amin ikanta,
kami ti putno adalan ti kayat mo Surutan mi ket di na ka mabaybayan hintay amin Ikanta Alleluia Alleluia Inayami Ikanta Alleluia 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 Ti apo at dakuma kada kayo Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus, kinuna dagiti apostoles iti apo, pabilgem ti pammati mi. Nadda pammati yo akas kadakkel ti bukal ti mustasa insong bat ti apo. Mabalinyo ako na iti daytoy akayo asikomoro. Bagutem ti bagim, ket imulam iti taaw. Ket agtulnog to kada kayo. Kas pangarigan maysa kada kayo ti adda adipen na nga agar-arado wenno agay aywan kadagiti karnero. Ket sumangpet nga aggapo iti talon kunam kadiken kuana. Darasem ti umay, darasem ta umay kamanganen. Saan? Kunam ket diken kuana isaganam ti pangrabiik sa kanto agsukat nga agserbi kanyak bayat ti pannangan ko. Kalpasan na mabalin monton ti mangan. Masapul aya nga agyaman ka iti adipen gapo ti panagtungpalda iti naibilin. Saan? Kastamet kada kayo. No naaramid yon amin ang naibilin kada kayo, kunayo, adipen kami laeng, inaramid mi laeng ti pagrebbingan mi. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Sabsabali dagitoy ay bisita tayo tatta. Adda taga Gabor City, Gaborsor City, Santa Cruz. Ada taga Palawan, all the way from Palawan, palakpakan tayo man ida, Apo, welcome. Ada na inayon, dagiti regular nga taga Bangged, ada nakitak nga na inayon tatay. Nyapay, dagiti naggap-gapuan ti Daduma. Welcome kayo latta, mula Batanes hanggang Hulo. Palawan aging gana ubog. Madi kayo pa, basta da ubog latta mat niya. Kadagitay makijojoin ti online masses tayo abroad. Amin-amin nga outside Philippines. Kablaawan da kay manlaengan tapno malpasen ka da kami mamut apo kun ada ka no iyon nyo merit ko amin nga agkom-comment malumton di tayo mo lamalpasen niya. Welcome na niya mga luglugar ti ay adda barbarong arup-rupat ti apo ibagayon ton madamdaman no naggapgapuan nyo nasayaat umay kayo mayo siguro kitaan da ito'y dandani mapinturan dandani malpasen ngam adda pa sa bali na pinpintas adun to pa iti maikabil dito'y sides na ket pagbalinan tayo ipalubos ti apo, ken babaan ti panulong ti apo, babalin nga daytay balay nga talaga nga pagkararagan niya. Hanlang nga pagpipicturan at ano umay kayo, di kami aglulwalo, data maagsil-silpi ti obrayo ka. Ati aglwalo ti umay tay kuan dito agbalin nga balay na pintas nga balay pagkararagan niya. Okay. Siguro na the Facebook idi panawanan ti Ije pan nakaisurat ti libro ni Habakuk. Our first reading. Trending ko masiguro mo't dahito surat na. Kaladikalman. Napangkam nagmisa di may isa nga binunyagak ti Sitio ken Balbin. Daday jay Sitio da ke Balbin amin nga apelido da iso nga Sitio ken Balbin kunak. Nakakita akti mula. Ay haan nga mula. Nagtubong kaslaruot.
Kadagiti la rich kids ka hangkay nga bumibiyang ko nakaaduma nakibiyang anjak amo data father. Ka rich kid ka nga rod. Kaya andyan mo thousands ti engagement na nagbalin nga trending. Bilagot lagaya. sidsidami da bilagot. Idi ngamda kayo nga hanga makaammo. Ala ka pasensya kayo ta longganisa kadato seno mati sidsidayo. Siguro na adda Facebook man ni Habakuk idin. Sikat anya ti kunana usto dati kararag na. Very timely kumakanya tayo na ibagay ito'y madama nga sitwasyon tayo. Anya ti kunan ni Habakuk. Apo kasanupay ti kabayag ti panagdawat ko iti tulong mo sakbay nga ipangagnak. Isalakan na kami iti kinaranggas. Apay nga ipakitam ti rigat ken kinadakes kunana ni Habakuk. Nalikmot kami ti panakadadail kinaranggas. Panagaapa, panagriringgor iti amin a lugar. Iti panawon ni Habakuk, isumat laeng tata. Nakaadado nga issues tayo, national issues. Dagtan, nagitan, flood control, adda amin, Allah, aga-apa da dyayan, aglilin na ing da dyayan, no kumano, agbuya ka, anya ti o, ibagbagatay ti panunot tayon, makauman, makabanugan nga iso ti pampanunutan, hantay mo maliklikan, agsasaruno nga bagyo, di tayo mo makontrol, addan to maururam, addan to nagangganad, at daman nang ibaga nga magangganad tayo to yan. At nagsaludsod kanyak, apo niya ti panagkunam datoy, impadto da nga gangganad. Kaapong man nga asin ni Apo Diyos, di jala ti umuna nga ibagak, no kaya na nga, haan nga ituloy, mabalin. No kaya't na nga ituloy, awan mabalin tayo. Ngam ti salsaludsuden na gamin ditoy, uray ni Habakuk. Idi imbaga na da itoy, anya ti kuna ti Diyos ken kuana naparikmutanak iti kinaranggas kunana. Uray magkada tayo. Ati kunakon Allah danto gubgubat dagiti mangidaulo kada tayo. Uram, gangganad, bagyo. Uyok nga may ikat, chismusa nga kaaruba. Napalawlawan tayo nga rod. Anya ti ko na ti Apo, isurat mo iti tapi, hanyo man amo ti tapin, amuyot tapi. Nga haan nga talaga. Kipit nga bato. Ipakaamuking ka, tapno nalaka ang mabasa, isurat mo agsipod, tadipay dimteng ti tiyempo ang mapasamak, kunana. Ngamdanda ni dumteng ti tiyempo, ken mapasamak to ti ipakitaking ka. Kunana ni, kasla mabayag tiya ay nangam orayam. The same prayer, isumot la di kararag tayo, Apo akas ano aya nga agsardeng tigulo dito ilubong mi. Apo ka ano aya nga agtal na tilubong mi. Awan dua-dua ang mapasamak kunana iti tiyempo nga ikadeng ko, kat saan nga agtaktak. Kan inya ti kunana, saan to ang makalasat dagiti managdakdakes ngam agbyag to dagiti nalinteg, agsipod, tanapudnoda, iti Diyos. Agbyag to dagiti nalinteg, agsipod, tanapudnoda, iti Diyos. Anya ti ibagbaga na dito'y kakabsat, uray pa'y idiimmon una, at dan didigra. No layos ti kung kunatay ti tataga po ti flood control. Malagip yun, layos ni Noe. Umutaon saan, hello, apo kagawad malagip mo. Adda ka idain. Layos ni Noe. Nagdakkelan, dinalusan na amin. Dagiti sukir, nalmusda. Dagiti namatikin ni Noe, isuda ti na isalakan iti daong isong ano, agreklamo tayo kadagiti mapaspasamak tataadda idin. Nabayagan nga addan. Agpapada tay laeng. Ngam ti salsaludsuden na, kasla dagiti sa santo tayo, anya tinapasamak uray adda sakit, uray adda didigra, isuda, nagtalinaed ti pamati da kini Apo Diyos. Haanda nga nagpaabak. Iso nga sinaludsod dagiti adalan, Apo pabilgam ti pamati mi. Pabilgam ti pamati mi. Haan nga,
ti kararag ngamin kanya tayo no daduma ka haan nga kasla dagiti kararag dagiti apostoles pabilgam ti pamati mi DJ ko mati dapat akararag tayo anya mo ti kararag tayo ngamin apo awang ko maagsaksakit imposible adata awang ko mati matay ay napunno tayo mo ti lubungan awang ko mati umay nga problema agbagtit tayo awang problema awang ko matirigat, kasano nga awan tirigat? Nanipod pa idi at dadaytan. Baliktad nga min di kararag no daduma, anya ti kararag tayo, apo ikan nakamti pamati, apaya, uray aggugubat, uray magangganad, uray dumteng dagitoy, ti kararag min, numabalbalin kay ikatem ngam haang ko mga magunggun di pamati, anya ti kamalitay nga tao. No imay ti pan nakasubok, nag-give up ta narabaw di pamati. Ang kaspangarigan ko nagdakkel day taisyon. Presidente yo, adan to maka Duterte, adan to maka Marcos. Dagitay mo't may nga bangir, kasla isudad jayon, itid da jibiyag da jayon, agpakamatay dan gapo dyan, agpakamatay dan. Tisaludsod, si asinno ka, uri sinno agtugtugaw. Adda ka di pamatim. Kayam ka di nga ibiyag ta katataom, surutem ka di kinapod, no uray no inya mapaspasamak. Do not ask for an easy life kuna na dayjay. Haan tayo nga agdawat itinanam ay nga biyag. Numabalbalin iliklik na tayo ikkan na tayo mat atigin awa ngem tikararag tayo no dumteng dagitoy ikkan na kami tinauneg, ikkan na kami ti andor, ikkan na kami iti anos. Dayet ti rumbeng nga attitude tayo. Apaya ngamin tinamnama ken tarigagay iti biyag aggapo iti pamati. Awan sa taon, hello. Tinamnama kintarigagay iti biyag, agga po iti naunag apamati. Para kanya, kalakaan nga pa nang i-explain. Apay nga agraep ka. Amoy agraep? Haan? Apay nga agraep ka. Namnamaem, nga dayja iraep mo, agdawa, apitem to, that is pamati, aramidem, agmula ka, dayjati aramid ti tao, abunwam, ispriyam, tanam na maam nga agbunga. Ngam no ti pamatim ka, agraepak, matungron tumulaeng, baybay amon, naabak ka. Kasjay ti biyag. Kas pangarigan ko apay nga agpaaramid tayo ti napintas nga simbahan, namnamaan tayo nga manangaasin na po Diyos, balay kapag kararagan, ngam no ti pamati tayo ka, agangganad tumulaeng ka marsuod. Nga naabak dayjay. Apay nga isak sakripisyo dagiti daduma nga dadati abroad. Kaasi da piman, naiya dayo dati pamilya, apaya barbaring no maiyangat dayjay pamilya da agpabasa da nga nasaya at da vision da umangat tumet ti lakamon dagiti anak da dayjay babaen ti pamati da nga adda garaw ni Apo Dios jay tartarigagayan ken jay kayat da nga mapasamak vision da adda naggapo pamati dayjay nga kabaelan da. Dayjay ti paggapuan ti pamati. Apaya nga agagas ka no agsakit ka. Patyem garod nga maagasang ka haan. Dandanik pay patyem nga han nga kayat ni Apo Dios nga agasan daytoy sakit kon. Ag-acceptarik sapay nga kastoy daytoy boses kon. Kaslamet adda trumpana dati kaslamet tuleng dati boses kon nga nabayagan karkarara ko apo no kayat mo nga ikatemon. Uray mo dagiti sa santo. Amuyo dagiti sa santo nagado ti nagsasanto nagsaksakit da haampay nga inagasan ni Apo Dios. Saint Teresa of the Child Jesus, Santa Teresa de Jesus, ubing simrek ti kumbento, tuberculosis, dagoy uyak nagtibtibi aging gana nga natay, haan na nga inagasan. Santa Teresa de Avila, asma, angkit, aging gana nga nagsaksakit, agraman saka na, agrunot sa payan. Ngamaanda nga naupay. Ni San Pablo, amoy ni San Pablo, adda kisiw na. Agangkit kin kisiw sa. Hana siguro na damag ang alutiit ti kwa. Ti ituno nga alutiit, ti agas ti angkit.
Awa nga taalo ti it ijay. Ngam anya ti kunana, uray di sakit, no iso ti rason nga ipakumbabanak ti Diyos, ipababanak tapno haanak nga tumangsit. No iso ti rason nga haanak nga agpakumbaba, awatek nga addaan pamati. Tapno laeng sumurotak iti pagayatan na, dahil ti kinapakumbaba. Amoyo ti Pampanga, sino ka dagiti at taga Pampanga kanyayo, adamo nga tamakaawat. Kuna day jay paadi nga may isang nang host kanya may iditi Seminarians Network, seminarista akpay laeng idi. Alam nyo brothers, kunana, before day tanga day bulkan anya pinatubo, sakbay da nga nagaburan, napuutan nyo day jay, nawumot tao. Napuutan nyo kunana, sustainable ti Pampanga kunana. Napintas ti talunan mi ti pagay, napipintas dagiti fisheries mi, ti gulay mi nagpintas, pagtaraknan, uray no awan ti other provinces, agbiag kami. Dayta ti mentality mi kunana. Dayta ti biag mi idin, kaya mi. Iso kunana, ngam imbaga na maglaeng, may pagkayabang kami kunana. Hanggang ngayon kunana. Anya di pagyabang mi, pagkain, talaga no agluto ti Pampanginyo, nagimas, nagado dyan sa Canada. Ngam ko na, dahil nga kinapasaw ko na, dahil nga kinayabang, kami ang tinamaan ng abo, iso day jay lahar, na gaburanda, binalbaliwan na day jay sistema. Kasi sometimes, no daduma, kastoy ti aramidin ni Apo Diyos, tapno agsubli tayo kengkuana, iso day toy, itid na dagitoy. Haan na nga ibaga nga, no daduma ibilang tayo nga dosa, ngam no daduma dahi nga dosa, panakadalos. Apno agtalinaed tayo nga napakumbaba. Tapno addalat na pamati tayo kini Apo Diyos. No kayam nga pagbiyagan dahi tamula mo, dahi tapagay mo nga awan tinalis ni Apo Diyosen, congratulations. Ngam agrelay kan tulat ta kamaudyanan na iti grasya ni Apo Diyos. Dahil ti salsalud-suden na nga paunagam ti pamati mi. Haan ulitek, haan tayo nga dumawat, itinanamay nga biyag, no di babaan ti pamati, uray no adda panubok, uray no adda riribok, uray no adda didigra iti biyag tayo, no adda pampanunutan, babaan ti pamati, adda masabayan dagiti ubing tayo. Makaalot-ot kaminto ka daytoy nga rigat nga pagsubsubukan mi dayta tinauneg nga pamati. Si asino ka uray adda dagitoy. No adda tatalek mo kini Apo Dios na pintas. Kano ti dawdawatan tay ngamin ka ulitek. Awan ti sakit, awan ti didigra. Nasaya at amin nga apit mi adu nga makan. No nabarayuboy ti inted na kada tayo, awanan nalipatan tay ni Apo Dios. Sigurado na nabarayuboy ti impain na kada tayo, no daduma, maawanan ni Apo Diyos iti biyag tayon. Iso nga no daduma, dagitoy, panakilangan matlaeng ni Apo Diyos. Kamaudyanan na, anya ka diti tartari gagayan tayo. Anya dagiti balak tayo iti biyag. Makaginawa ko basit Apo. No adda pamatim, aggaraw ka, deje pampanunutem, deje tarigagay mo, deje vision mo, matungpal. Nang rugi iti pamati dayta. Ngam no may sala panubok ka na upay ka, adu ti kasjay piman. May sa nga panubok ka, ag-give up dan. Kala ti feeling dan ka, kaslasyak amin tinagtupakan ti lubong haan. Adu ti narigrigat ti pagdadaanan na, ngam nagtalinaed da na pudno, gaputan na pigsa ti pamati da. Kasaludsuden tay manen. Apay nga addatay dito eh. Dagiti tartari gagayan tayo iti biyag, apay nga addatay dito eh. Ngamin adda pamati tayo, nga itidnan to dagiti kasapulan tayo. Adda pamati tayo, nga uray ti didigra isalakan na tayo. Inururay tayo dayta kunana signal number 5 nga bagyo. Uray siya nga pa di madanaganak. Anya ti kunak kararag. Kasi na po Diyos, awan unay ti nadangran, awan unay ti nakaro. Taapaya, uray to pa di alawig, idi addada di baybay ka pinagsardeng na. Kabaulan na nga aramidan. Adda ka di pa nagbalbaliw, uray tigi mong mabalin. Anya tinamnama tayo.
Amuyo kakabsat, idi na po nagpadi akon kada idi seminarista ak. Ti kanayon nga apostolate mi tunggal eleksyon, agkarkararag kami. Anya dayta. Pilyon tay nasaysayahat nga mangidaulo. Dagiti dynasty nga han nga kuno kunami idi. Nga maginggana nga nagsurrender kami, awam mapaspasamak. No ko korupsyon ko natayo ka awam mo lata. No nanggag mo ta DPWH din ka amom latan. Ngam ti pampanunutek lata addan to lata pan nakibiyang ni Apo Dios. Addan to lata panaggaraw ti Dios. Kitaan nyo, idi ka no sikatan agsala la ti budotsen, mangikabil meten, nagado ti tarpulinan imbutos yu meten. Tatan no mabalbalin handa mga baken, apaya adda pan nakibiyang ni Apo Dios. Apay nga adda mga abak nga ordinaryo nga tao ure dakkel nga tao di banggaan dan apaya adda pan nakibiyang ni Apo Dios. Apaya nga rumor dagiti anomalya barbaring no daytoy wagas ti Dios nga mangdalos kada tayo. Iso nga hantay lat ta maawanan tinamnama. Pamati iso ti mangted tinamnama iti tartari gagayan tayo. Tano awan di pamati iso di jay maksayan di aksyon tayo. Katatati niya, nagpintas nga ibagana kada tayo, ti kararag, Apo, ikan na kam kuma, paunagam ti pamati tayo. Kasano nga mapaunag ti pamati? Constant practice, prayer. Iti agmalmalim ko makaamin nga aramidem ka para kin ni Apo Diyos. Uray no anya ti aramidem, uray no anya ti aktibidades mo ti inaldaw, idaton ko ken ka Apo. No kanayon mong aramidem dayta, umunag ti kaslamod la kumaa, agay ayam ti basketball, agay ayam nga ag tennis, damor nga agay ayam ka, lumalaing ka, kasya mo ti kararag. No sakala ag kararag mo, no mayat tatagtaga inap mo, ulag nga kinamat ti pade, inya ti anunsyo na, tayaan yon tumangatan. Dahil ti karkarara, awanan Dapat amin-amin ako, sika kararag, umunag nga umunag, dumakkel ti pamati. Iti parukya tayo, anya ti bisbisyon tayo. Iti pampamilya tayo, anya tarigagay tayo. Iti sisa tayo, anya dagiti tarigagayan tayo. No addaan ti pamati, agbalin di tarigagayan nga pumudno. Iso nga naunag nga pamati, iso ti tulbag ti amin tayo. Laluan tayo ti mamatiak. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo ni Jesucristo, bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos a nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw. Napaypayso a Diyos, a nagtao ti napaypayso a Diyos. Naiyanak. Ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao. Kastamet a nailansay ti krus gapo kada tayo. Iti pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti amin. Asidadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa abot. Pakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat intay ko mararag iti Diyos nga ama tayo, tapno bang aran na dagiti nakapoy ti panagpuspuso na,
ken tapno ipaay na ti pannakaisalakan kadagiti amin na makasapol unay ti tulong na iti tunggal panggep ko na tayo apo denggem dagiti tattaom. Para iti sapasap nga iglesia, tapno masarakan amin a pagilian, tinapaypayso a pamati, babaen ti pannilaw ni Apo Hesu Kristo, ti mangisalakan kada tayo, dawaten tay ti Apo. Para kadagiti gobyerno, ti amin a pagilian, tapno babaen ti grasya nga inted ti Diyos. Malukoy da kumang nga agserbi, para iti pagsayaatan ti kaadwan, dawaten tay ti Apo. Para kadagiti biktima ti gubat, gingined, riribok ken amin akita ti panakaidadanes, tapno babaen ti panagsagabada, dumngeg kuma iti pamati da ti Diyos, dawaten tay ti Apo. Para kadagiti masakit, tapno agserbi kuma dagiti adu, nga rigat da, apakaygapuan ti panakaisalakan da, dawaten tay ti Apo. Para kadatay amin, tapno masarakan tay kuma, ti maysa arumbeng, ken makagunguna apagsapulan, dawaten tay ti Apo. Agulimat tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati kararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo denggam dagiti tattaom. Diyos nga amami, papigsaem kad ti pamati mi, kan ti panagtungpal mi iti pagayatam. Endingam dagiti kararag mi, kati paay mo dagiti ado akasapulan mi akas gimong, amangina maken ka, gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Dinadyusan ngayat mo, biyag mo tinanubot kada kami, darambagin mi tayo datun misa. Ay kumatamay kari, dagito'y asagot mi. Nagtaod kang kan puspuso mi, tuyayat ken ka isagot mi. Impaay mo kadakam Apo, dinadyusan ngayat mo, biyag mo tinanubot kada kami, darambagin mi tayo datun mi. Naglakam kam amin tiragsam, yamanin kam iyabkas. Sagot mi tinapay ken arak, na numungem na puan ti ayan. Impaay mo kadakam Apo, dinadyusan ngayat mo, biyag mo tinanubot kada kami, darambagin mi tayo datun mi. Barua biyag tin kam inawat, ragsak mi di agresak. Manayat mang tadmet bang ardo
Sagsagod mi anano mo, Pagyaman mi ken ka managparabor nga ama. Mawatem pasantuem ida, daytoy tinapay pasantuem kuman. Ken daytoy arak nga ida-idatun mi ken ka, ket sa palakuma tamay kariday ti padaya. Apang supapakmit kinadongom o ama. Tumakder tayo, kumararag tayo, kakabsat tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, imbilin ni Apo Meso Kristo nga anak mo nga iroknoy mi dagitoy adaton na pangilagip mi kan kuana. Babaan day tinatudyo a panagserbi mi kan ka, pasantuen na kam di asinubot mo gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo at dakuma kada kayo. Itagaayo dagita puspuso yung. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Podno unay maikarigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin gadagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Taiso gapo ti panangaasi na iti tao ana igamer iti damka, kinayat na tinagpakumbaba, pinaiyanak ti berhen nga ina, ket babaen ti panagtutuok na inispal na kami iti patay nga awan tongpal na, ket babaen ti panagungar na imparabor na kadakam ti biag nga awan inggana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin aparswa, milangit ken daganap no, daiti pakaidaydayawwa, usana iti kangatwa, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, usana, usana, usana iti kangatwa, usana, usana, usana iti kangatwa. Pudno nay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, gati paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na, kat kinunana, alaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso amayawat to, amaipaay kada kayo.
Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted ka dagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami, ket iti daytoy akalis uminom kami. Iparang-arami, ti ipapatay mo, o Apo aking kaiti, yaay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis, ti pannakaisalakan. Agyaman kamken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, nga da dito'y saklang mo, katagserbi kamken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, nagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag, kat makiranod kam to. Ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti gana. Intay umararaw iti ama, ket lualwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dayaw kuma
dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ngay ti basol maili si kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay may ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, item kadakam ti kapya, item kadakam. Kakabsat adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ngem ti may salae nga saom. Siksika o Apo, ti bilag ni panakaawat, kinakapsot ni panakapakawan, nagkurangan mi, iturong mo Apo, ti panagbiag ni, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, tayo ti biyak, amin nagkabuan, rigat ken nam ay Diyos pagkamangan, anyaman abanag, tintay biruken, anyaman arigat, tintay parweken, mga agpaiso, ti Diyos tulaeng,
kenam ay Diyos pagkamangan. Inay-ayat mo apo, dagiti na panglaw, nakakaasi, dagiti mawaw, kasken ka o apo, baliden na ka, tapno ti ayat mo, di may paida, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, na isutibyan, amin nagapang, rikat kenaman, Diyos pagkamangan, imay ka uapo, ket nagrikat ka, pagpaay ti amin, amin na parswa, panakaadipen, amin na kita, intet mo ti ilim, ti waya-waya, ayat ti Diyos, intay pagraramanan. Kinakapsut mi panakapakawan, nagkurangan mi, iturong mo apo, ti panagbiag mi, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, na isutibyan, amin nagapang, rikat kenam ay Diyos pagkamangan, anyaman abanag, diintay biruken, anyaman arigat, tintay parmeken, when naagpaiso, ti Diyos tulaen, tiret kenam nama, pintu aglemen, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, na isutibyan, amin nagapang, rikat kenam ay Diyos pagkamangan. Kumararag tayo.
Man nakabalin a Diyos, ipaay mo kadi, tatibagi kandara ti anak mo, iso nga inawat mi, pagbalinenda kami ang maitulad ken Kristo, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon, iti Diyos, ti agnanayon nga awanting gana. Kalpasan din na santon ami sa maaramid ti binulan a meeting tayo, dagiti lideres apo, kadagiti bisita nga mayat nga garambutan piking, mangdamag kayo ti taga Salcedo, no umay kayo opisina, ta iturong da kayo apo, adupay. Ti apo adda kumakada kayo. Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos, ipaay na kumaasi aasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib apakaisalakanan yo. Adalan na kayo kumaadi agresat kadagiti pannursuro ti pammati, kat pagtalay na edan na kayo iti panagaramid yo iti naimbag. Iturong na kayo kumaamapan ken kwa na metlaeng, kat ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman ken agagsaktay ti amin na paramor na. Yag na ken intet na, darag ken amin.